Laithangnai 27 July Salmario Aidisari Molsom Mungwi Khoroksa Bwrwi dabai Tanjakmani Koktwma Phiyaba Tabuk Phano Patimungo Kwrwngjak Tongnai Dhanya Mahan Jamatiano Romwi Manya ko police Chasalo Koktwma Thumnairokni Bwskango Phaiwi justice Sanka Aidisari Molsom ni Nokni Bororok Patimungo Koktwma Bishingti Saimanka Zompujala Pathalia Gad Bizoy Nonji Molsom para Amsiba Tongnai Aidisari Molsom Bwsaitimani Yagolo Bwsala by Tongmani Khlai Buma Bwsa Khorokni Tongmani Bwskango Bwsala Samungni Bagwi Father House to Tanjakmani Apuni Bagwi Nogo Saisung no Tongmani Bwrwi Phiyaba Asomsa Laithangnai 27 July Salmario Horo Udaipur Kila Amsidi Tongnai Dhanya Mahan Jamatiano Khobi Khorokni Khoroktham Sikla Aidisari Molsom ni Nogo Thangai dabai tanai Khlaijaknani Khlai Bwrwi ni Sri Khokmani Khorang Khanawai Ganagini ni Lukorok Phaiwi bai Kharei Thangmani Dhanya Mahan Jamatia Abuni Yagolo Puila Logi no Amsini Lukorok Talang Thangka Bistamgon Shakamnogo Thangai Shogui Khankeno Belai Shago Duku Manjakni Bagwi refer Khlaibi Rohor Sakmani Agartala Zibisha Khamnogo Phiyaba Abu Hai Patimong Patimani Shalbri Shalba Angai Thangmani Yagolo Phano Police ni Yagni Yogjak Patimungo Kwrwngjak Tongnai Dhanya Mahan Jamatia Patimungo Nokni Bororok ni Bwskango Nukjaka Khamong Chasalo Koktwma Thumnairokni Bwskango Phaiwi Dhanya Mahan Jamatiano Dakti Romwi Alongo Sopnani Bagwi Sanmung Tisakha Aidisari Molsom ni Nokni Bororok Patimungo Police Tabuk Tamo Sakthar Mungna Horna Abuzurana Koksanai O Kilani Dhanya Mahan Jamatia Phainai Nogo Hordi Boro Achumsa Budum Badam Khlainai Dogarok Budum Gadang Khlai Phainai Habainai Bono Chopro Kha Rodrok Bai Buka Darok Bai Tana Nai Kha Ngangke Darok Bai Tani Nai Kesa Koktwma ke Khlai Rakha Koyjani somoyo khonabo 11 time khana horni 11 horni 11 tam na tui borok am hai ke wala lai khana sajaman je khnamani jengkhe u chlangke bono chajagi tongpho gangke dol baksa khainai kok salai ta waisa usu agi rogong ke dol hai khe kok salai uta borok ba waisa usu ba kok salai ongke ba waisa usu phai thangkha ke ba hai nu dol kisa misa ba mili tongkhata ke ba o chlangke bono chajagi nu tongkhana ke ba umoi khe ani chrai tongo ang antojo mangala hai rohni nai gosiata bwrwi gosia bwrwi gosia gangke chlangke o chlangke khoroksa saisung no phai na bui phai frule bo dol bai nu phai pho jungmanu yang mak tham khoroktam ge je o last je main gotna mani gangke bo saisung da aba ke khlaigena na khortam no tong dol bai no khlaio buo to go hani sau khoroktam no je phaini rok baksa pal ngui nai romei nai to go buo lathi rok ro te khoroni ko sini maka te khorok no sinipho orugingke bo je bujang nai khe sinipho makhanglai sinipho bumong le mayani sau boro age phajak dor jaga jam jikni rok boro phajak dea bole ang saiman suk dia o je Dhanya Manik Jamatia mani onu khungo salbasuk phaikebo wai tham rong nai ta wai tham ke uskanke om hai je gotnang khatana tamo men no tui kono saimi ya norok tapsu jatoi he bota masuk nasle za kha joli za kha abo jungbon saimana mu jungja guta o chlano sungai nai Bisramganj ni Simi Razu Jamatiani Koktwma Chini Khorang